Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no kuv yuav thaij tus tsiaj no hais tias txhua txhua zaum mas yog luag xwb na, tab sis zaum no yog yus kiag ntag na. Mus tua tau noog los ces muab phais tag tsis qab saib ces muab coj los txhoov ces mam saib na, ub, muaj cab na, cov cab koob no na, cov cab koob me dawb dawb no na. Txaus ntshai kawg, leej twg yuav noj noog na ceev faj a. Cov cab koob no na, txaus ntshai kawg, tsawg tus, ib tug, ob tug, peb tug, plaub tug, tus no na. Tus tom no los muaj thiab no na, nej xav saib na. Tus no na, tus cab me me ne, ntshe kuv tsawv kiag txoj no ntag. Tus no ces yog cab ntag na. Tau luag noj li, kuv ces tus noog ces pov tseg xwb. Saib na ib tsoom phooj ywg sawv daws na, txhua zaum mas hnov luag cav xwb, zaum no yog yus kiag ntag na. Txaus ntshai tshaj plaws, tsis tau luag noj tus noog no li os. Saib ua hauv no mas ntau li ntau. Tsis tau luag noj li. Xyov tom no sab txhoov tas tom no xyov pes tsawg tus li.